obistające nasianie złożone. Jesteś, mój syneczku, światłem dla nas wszystkich. Oświecisz serca braci dalekich i bliskich. Świętej, dany na okup win.
przybywamy. Ofiarować chcemy wszystko, co mamy. Nasz kraj daleki, czarnym lodem zwany. W niejednej księdze mądrej jest on opisany. My też chcemy być dziećmi Bożymi, należeć do dzieci Boga i modlić się z nimi. Za dar zbawienia pięknie dziękujemy, kochać Chrystusa szczerze obiecujemy. Przyjmij Jezu dalej z naszego kraju. Smaczne owoce, takie jak z raju. Daleką drogę przeszliście, usiądźcie tu z nami. Dziękujemy wam pięknie za kosz z owocami. Syn Boży tu leżący, małe jeszcze dziecię. Gdy dorośnie, was zbawi. Przecież tego chcecie. Bóg wynagrodzi każde dobre serce tych, którzy kochać go będą wierce. Przybyliśmy tu z daleka, gdzie wszyscy wiedzą, że Ty kochasz każdego.
każdego człowieka. My tę prawdę zaniesiemy na nasze wyspy piaszczyste i będziemy się starali mieć serca zawsze czyste. Dziękujemy wam za to, że przybyliście z tak daleka. Moje dziecię na każdego z niecierpliwością czeka. Mój syn da wam siłę i wiele radości. Wszystkich was zbawi i w niebie ugości. Przychodzą do ciebie. Witajcie. Chodźcie do środka, bo zimno na dworze. Skąd przybywacie o tak późnej porze? Z dalekiej Treli, wioski indiańskiej, gdzie również było słychać głos pieśni niebiańskiej, przybyliśmy do Bożej Dziedziny, przemierzając morza, lądy i dziwne krainy. Przybyliśmy z podarkiem od wodza naszego, dzielnego wojownika, władcy ogromnego. Przysyła on za naszym pośrednictwem skóry zwierząt, gdy zajmujemy się myślistwem. Prośby dar, ten był chętnie przyjęty, bo nie może marznąć Zbawiciel Święty. Pójdziemy więc tę nowinę rozgłaszać na wszystkie kraje.